Ndak, nang nengkurap, nang nengkurap. Nengkurap, nengkurap. Beda. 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 Ini apa? Ayahnya semalam ngeri. Beda. Ya, beda. Iya, HP Bunda. Tusuk nenek bae nah. Kan lemak kan? Apa nak nangis, apa? Lepas nenek. Ah, lepas ya. Dak tahu ngapo. Buka ni, biru. Dia kemarin tuh ada santuk di sini. Sakit, dek bukan kan dia. Apa tuh santuk kemarin ya? Makan dak galak, saronan ya kalau makan. Boy. Mentang, mentang. Sini, sini, yuk. Sini, yuk. Sini. Sebelahnya, sebelah. Ini tak kau sudah nak bayar, nah. Nah, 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 nah. Dia ni galak sakit perut dia ni. Tidak. Malu. Malu, ya? Buka sempang, ya. Buka sempang. Masih malam. Ini, ini, ini. Enggak, enggak, sudah. Enggak, enggak. Nak dapat angin ni nak. Angin. Apa itu tadi? Dia di bawah kursi tu apa? Dia di bawah kursi tu apa? Nah, bawah kursi tu. Dia mana? Dia. Tidak kan sakit kan? Sakit. Ah, pening. Ayo, ayo. Makan anak orang dulu. Dia tak pergi. Pening. Iya, motor lagi, itu motor. Kaki, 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 dah, kaki, kaki, kaki. Dak sakit dak, tusuk nenek bae dah. Tusuk nenek bae. Nak ngadap banyu dak, eh? Panas, Kak. Takut kaget.